Театр хакасской драмы «Читиген» вернулся из Дагестана, где представил зрителю сразу три постановки. Артисты выступили в Махачкале и Дербенте со спектаклями «Ахол» и «Хубай, сын охотника». Обе постановки знаковые в творчестве коллектива, дающие возможность зрителю с помощью эпоса и легенд прикоснуться к древней хакасской культуре. Спектакль «Ахол» также становился лучшим на фестивале в Москве. Помимо постановок, «Читиген» представил музыкальную программу в исполнении ансамбля «Айланыс». Отметим, поездка в Дагестан состоялась в рамках федеральной программы «Большие гастроли». Она даёт бесценную возможность культурного обмена между регионами. После каждого спектакля вот к нам подходили и, конечно же, очень с таким волнением, с таким интересом, вот какие у вас костюмы, какие у вас традиции, оказывается. Вот мы ставим и играем на своём языке. Им это тоже было важно услышать, что мы стараемся и сохраняем свой язык, свою культуру.